bogi kei iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni o sarava tale ga kina na tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. See, a lot of y'all niggas still playing around and shit. But us niggas from the A-Town, we don't play that shit. Next door. Na Sere Vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia na sala ni kaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Donumaki tale tu mai na noda porokaramu, taleitaki na maki oqo na aua ni rogo sere vou. Vuqa na gauna eda dau qai lai rogoca tu ga ni sa kama tu e dua na sere. Sa rogo tu ena noda Viti. Ia, qo na kena matanikatuba era curuma mai o ira na matasere kece. Me ra dau kauta mai na nodra sere, me mai voqa voutaki ke baleta ni mai voqa voutaki ke ena vuki vakatagitaki tu ga me yacova ni cava na vuravura oqo. Ke bale na kena vakatagitaki, qo na vanua era na qai saumi kina o ira na daubuli sere ena noda vanua. Ia vakabula raraba tiko ga yani vei kemuni na sema tu mai qori na 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM. Vakabula tale tu yani vei kemuni na sema toka mai qori, mai vanua tani, ka ni sema tale toka mai qori ena ivolamata ena bogi edaidai. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena wase ni gauna vinaka qo. Da raica vakavinaka tale tiko ga kina kabani qo na Bounty ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi nikua. Na vakavinaka kina ke sega na kabani qo na Bounty, sega sara ni mai taucoko na kena dau mai voqa voutaki tu na veisere vovou era dau biuta mai na veimatasere ka lako curumi ena loma ni sere kaburaki qo na Viti FM. Noda sere vou ena bogi vinaka nikua, koya a bau sere vou tale toka ga mai vei au ena siga Vakaraubuka sa oti. Ia, na kena kamica ga ni, na kamica ga ni rorogo au a rogoca kina, laudre tale mai me bau mai voqa voutaki tale ena bogi vinaka nikua. Sere qo sa nanumi tiko yani kina vei Collins Tawake. Vakabibi tale tu ga yani mai kina, nanumi yani kei Satau, bula vinaka. Vakakina vei Ili Tomasi, Seru Qauqau, Nai, Vanawalu. Dou bula vinaka mai na yanuyanu Vonu ga qori. Squad ni Heaga Boys, dou bula vinaka, e. Silivia Gudruvoli, Gudruvolili, ni bula vinaka. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi vinaka nikua. Kena qo. O, vakabibi tale ga vei Manasa Dibeci, ni bula vinaka mataqali mai na veibolabolaga vulavula mai Christchurch. Sema tu mai kina ena bogi nikua, kena qo me nomuni. Voqa ni domoi, Jason ni Tukana kei ratou ni lawalawa na Senilagakali kei Koroilagi. Na sere wale ga ni veidomoni qo. Sa mosimosi tiko. domo e vakasuina. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Oya na noda sere vou ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Au vakabauta ni da taleitaka sara vakalevu na rorogo ni sere ya eda mai rogoca tu. Karua ga ni dabe toka e dua na matabani se na orchestra, meda sa vakarogoca tu na nona sa ciciva tu na nona laini na violin ya. E qai rogoca na veilaini kece ni vakatagi e curumaki ena katokatoni ya. Vakataucokotaki kina, rogoca na domo, na kena malumu vinaka. E ya gona na ka e dau vakaraitaka tiko vei keda na cakacaka levu era vakayacora tiko o ira na dau ni buli sere, vaka kina vei ira tale ga na lewe ni matasere na kena mai vulici vakavinaka me rawa ni taucoko vakaoya na kena rorogo. Au sa veinanumi tiko ga yani qori ki vei kemuni kece na itokani ni dau vata tale toka ga mai ena bogi edaidai. Nanumi tale toka ga yani kina qori ki vei Lina Vasoti Naitara, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vuvale qori Waitadralagi House ena Vukailagi, Gau, ena vuvale nei Sakiasi Tavealala. Ni sa dau bula. Sensi Toroca, ni bula vinaka, cola vinaka naita. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi edaidai. Dia Naomi Rogo, se Rogo Iwaqa. Dou bula vinaka, me nanumi, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni. Collins Tawake, me qai nanumi ga yani kina qori, na Kasi squad ga e Waidamudamu, vakarau caka tu ga qori vakayakavi ena bogi nikua. Rina Vito, ni bula vinaka. Nanumi tu ga yani kina qori, vakabibi vei tamai Valami, tamai Naeva, tamai, tinai Naeva, Lasaro Naeva, Meke Raibiu. Vaka kina vei Vateresia, sa veinanumi tu ga yani qori o Selai Valami, na Vunikavi Primary School. Dou sa nanumi tu yani kina ena bogi vinaka nikua. Kena qo me nomuni. Domo ratou i lolo na Bokasi, Dreucavu ni Dara i Dokidoki. Au domoni kemuni, e. Io, sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni dau vata tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua, me qai nanumi tiko yani kina vei kemuni na vakabibi toka ga qori vei Disau, ni sa yadra vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina qori o rau na volavola tiko ka sega ni guilecavi kina na vuvale na Rosou Cokocoko e Marine City, qo ga e BYSS compound. Dau sema tu mai kina ena bogi nikua. Lidia Babakobau, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani Mudu Koro, Lomaiviti, vakabibi ga vei iratou na Drua Tolu triplets ena nodratou siga ni sucu ena siga vinaka nikua, e. Sa loloma bibi tu yani vei kemuni. Lena Railau, ni bula vinaka, me nanumi yani kina ratou na gone Vunimoli Lau Sere mada qori mai Nalawa. Ra vakabibi ga vei Josefa Dranidigo, ni bula vinaka, e. Vakanuinui vinaka tu yani. Lavenia Vuki Nagauna, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori, mai Delaivuna, Taveuni, ena Dua Mata Osa Bula, o Lui Fong, Wana, Liki, Beta, Wame kei Seini, dou sa nanumi tale tu ga yani. Vilisi Vakacegu, ni bula vinaka mai Gold Coast mai Australia. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ana Bari, ni bula vinaka, me nanumi yani kina na matavuvale nei Sala mai Muanivatu, kei ratou na vuvale nei Teione Vuki Tamani. E Rukuruku Volau, vakatalega kina ki vei kemudou ga qori ena vuvale Matani Koroicolo House e Tavia ena bogi vinaka nikua. Vasiti Butu Naitakali, Suku Naisoro, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Sa vinaka tu ki Toga, dou bula vinaka mai Labasa. Viliame Kaseti, ni bula vinaka. Na vaca mai Taveuni, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Vakakina vei Sera Luba, ni bula vinaka, vinaka ni meni kina qori. Vei kemudou na gone ni Viti cakacaka tu ga ena TRI Golf Links. Vei Kara Seilasa, Michael Esther, o Joka Apaitia, kei Rudi, dou bula vinaka. Ki Jone Ratuva, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi nidai, Zeke Anu, drau bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani qori mai Tuvaka, Rukuruku, Ovalau. Vakabibi ga vei rau na veiyacani, Tasemi kei nona yaca, drau bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau. Seini Dicuru, ni bula vinaka tau, nanumi ga yani kina vei kemudou ga qori Labasa, Lacilaci, na matavuvale na Lacilaci, matavuvale na Bete, matavuvale na Ratu Lele, veinanumi tiko ga yani tinai Grace kei tinai Papa, ena bogi vinaka nikua. Vakakina, vakabula tale tu ga yani qori vei Bania Ratu mai Tavuki, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina isa. A loloma tale tu ga yani mai Nabudrau ena bogi nikua, Ilaja, Ilaja, sa loloma bibi tu yani. Bula vinaka, me nanumi yani kina vei rau na Nia. O vei rau na watina o Siata kei Alisi e Vatukalo, Levuka, Ovalau. Bula vei rau, oi. Tucson Mate, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi nikua. John Maxis, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani. Roko Takala Roratu, ni bula vinaka, mataqali. Era bogi tiko ga qori kei rau nomuni itokani John kei Meli ena RSYC e Walu Bay, ena bogi vinaka nikua e Suva. E Bania Ratu mai Tavuki, ni bula vinaka, me nanumi yani kina Wellington, vei tinai Bulou kei tinai Grace, tinai Tai kei Rusi kei Penina kei Neomai, e. Ena dau nanumi tiko ena bogi nikua. Josefa Ratuba Junior, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei iratou mai Vuci South, Apikali, nona vakarau vakayakavi tiko ga kei Manasa, study tiko, e. Dou sa bula vinaka. Salote Wainiu, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori. Vei kemudou ga loma ni bai e koronivuli e Nasaliaga. Madam Una, o Kima Tikoilau, Ana Maria, Laisa, Sada, Dirabe, Litia kei Rabale, ni bula vinaka, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Vakakina veinanumi tale tu ga yani qori Petero Makeleo Ura, ni bula vinaka, me nanumi yani vei ira kece na dau matavuvale na dau i Sawani Bua, veinanumi tiko ga yani Petero Makeleo i Maui Island, Udu Point, e. A Sivirasi Kunatagi, ni cola vinaka, cola vinaka naita. Usaia Bilo, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau. Saunivalu Tukana, ni bula vinaka. Bula vinaka Maji, me qai nanumi ga yani kina lewe ni koro kece mai Nabulini, Wainibuka, Tailevu. One people, one bus, one river. Vakabibi ga. Isa, vei kemuni mataqali, sa loloma bibi tale tu ga yani vei kemuni. Tinai Nani, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina na Florian family e Nepani, e. Dou bula vinaka. Seta Dausiga, ni bula vinaka. Me qai, isa, bula vinaka kemuni mai Nailawa, Labasa. Caka tiko ga qori na soso yaqona i Vunivi mai Labasa ena bogi vinaka nikua. Ei, Jane Suliano, bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka, thank you for joining us this evening. Ei, Kori Topui, bula vinaka, varogo tiko ga mai Toga, matanisiga. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi nikua. Te N Lobua, ni bula vinaka na matavuvale na Bua ena Lot 37 Loloma, Vatukoula, e, dou bula vinaka, e. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Ben Baba, ni cola vinaka, me nanumi yani kina vei kemudou ga qori, Sevuloni Moce Nacagi, Timoci Gucake, kei Tupe Baba ena bogi nikua. Lidia Baba Kobau, ni bula vinaka, me nanumi yani vei kemudou na soso yaqona tiko ga qori e vale. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou Ratu Tomu Tuicolo. Ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori, brother Malai Tukai kei nomu daku na marama ni Atu Yasawa, Balabalavu. Vaka kina na vuvale na Cakausese e Viguawa, e G2 Estate e Suva. Vakabibi ga vei kemudrau ena vuku ni isa, dou bula vinaka. Mera Kautia, ni bula vinaka mai Hay, New South Wales. Vakabibi tu vei kemudou na veinanumi ena wase ni gauna vinaka qori. Siati Bainivalu, ni bula vinaka mataqali. Veinanumi tiko ga yani qori i North Harbour, Okaladi. Dou sa nanumi tiko mai kina ena bogi nikua. Ia, cava tale toka ga kina na noda porokaramu oqo ni Rogo Sere Vou ena bogi vinaka nidai.